Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Икӗ 2017 ҫулта ял хуҫалӑх тухӑҫне илме ҫурхисене 17 пинсе ултҫӗр 30 гектар ҫинче, кӗрхисене 5,5 гектар лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. Ҫак кунсенче шӑтнӑ тыр-пул культурисен пахалӑхне тӗрӗслеме ятарлӑ комисси уй-хирсене тухса ҫӳрерӗ. Хучел, Агат, Канмаш, АСК Канаш тата Никоновпа Лукиянов Владимиров фермерсен хуҫалӑхӗсене курса ҫаврӑннӑ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. Ирхи 7 сехетре калчасен пахалӑхне палӑртас тӗлӗшпе предприяти ертӳҫисем, аграри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем ҫула тухрӗҫ. Уй-хирте ешерекен ҫӑкӑр калчисем аван шӑтса тухнӑ, палӑртаҫ ӗҫченсем. Ял хуҫалӑх предприятийӗсен тата килти фермер хуҫалӑхӗсен ӗҫӗсене хаклама ҫӑмӑл пулмарӗ. Паллах ӗнтӗ, технологие пӑхӑнса лайӑх вӑрлӑха хатӗрлесе ӗҫленӗ хуҫалӑхсен уйӗсем те сип-симӗсех. Хӑш-пӗр уйсене кӗске вӑхӑтра имҫамламалла, гербицид усӑ курса ирттермелли ӗҫсене те палӑртса хӑварнӑ. Икӗ кун ӑшӑ пулнӑ вӑхӑтра ҫакӑнта ӗҫлерӗ ложка. Уй пур ҫитетпӗр. Она пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ҫулҫӑсем таса. Вӑл тӑваттӑмӗш ҫулҫӑ ҫинче шӑтса тухсассӑнах ҫемҫе чухне тапӑннӑ. Кунта пырать фаза куҫсени, начало куҫсени, иккӗмӗш мӗнсем тухаҫҫӗ стебельсем. И если ҫанталӑк пулать, гербицид пошли мансассӑн кунта, конечно, ҫӳреме хуша пек. Калча пуҫӗсем тӗвӗленме те пуҫланӑ. Ҫак тапхӑрта чир-чӗр кӑна амантса ан хӑвартӑр теҫ ӗҫченсем. Чылай самантсене курса асӑрхасан ҫӗнтерӳҫӗсене те палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх предприятисем хушшинче малти вырӑна Канмаш агрофирма тухрӗ. Килти фермер хуҫалӑхсен шутӗнчен пӗрремӗш Никонов уй-хирӗсем мала тухрӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Вӗсем пулӑшу кӗтекенсене, сусӑрсемпе ветерансене, сахал тупӑшлисене, нумай ачаллӑ ҫемьесемпе йывӑр пурӑнакансене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче социаллӑ уйрӑмра ӗҫлекенсем хӑйсен професси кунне паллӑ турӗҫ. Халӑхӑн социаллӑ тивӗҫӗсене пурнӑҫласа ӗҫлекен комплекслӑ центр шутне ҫичӗ уйрӑм кӗрет. Вӗсем Канаш хулипе тата районӗпе ӗҫӗсене пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Ваттисен ҫурчӗсенче те ҫынсем хӳтлӗх тупаҫҫӗ. Ӗҫченсем Пайкилтрен Ҫеҫпӗл Сиккасси уйрӑмӗсенчен ҫывхарса ҫитнӗ. Хӗрхенӳллӗ ӗҫченсене тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав хучӗсем парса та чысланӑ. От имени главы администрации нашего Канашского района Владимира Николаевича Степанова, Николаеву Любовь Ивановну, социального работника, за добросовестный Награждается Кузнецова Татьяна Ильинична. И Филиппова Любовь Николаевна. Професси кунӗ ячӗпе вӗсене тӗрлӗ степеньлӗ Хисеп хучӗсем парса чысланӑ. Хисеплӗх социаллӑ уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем, ветерансем, сире паян ҫак уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Чӑнах та, социаллӑ уйрӑмӗнче ӗҫлеме йывӑр. Йывӑр тесе калас килет, мӗншӗн пирӗн ӗҫлемелле ветерансемпе, инвалидсемпе, вӗсен кӑмӑлне итлесе вӗсене вӗсене пирӗн пулӑшмалла. Мӗншӗн тесен эпир пулӑшсан вӗсен вӑрӑм кун-ҫулӗ тӑсӑлать. Пирӗн социаллӑ уйрӑмӗнче эпир ӗҫлепӗр 16 ҫын. Унсӑр пуҫле пирӗн Центр социального обслуживания пур. Унта та нумай ӗҫлеҫ, 64 ҫын. Вӗсен социаллӑ уйрӑмлӑх пайӗсем пур. Табурданова дом ветеранов, Сеспельте те пур, Байгильдинра та пур. Вӗсенче пирӗн ветерансем хӑйсен хӑйсене пӑхма пултараймаҫҫӗ те вӗсене социаллӑ работниксем пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та социаллӑ работниксем вӗсемпе лайӑх пулнишӗн эпир савӑнатпӑр. Кашни пулӑшу кӗтекен ҫынна хавхалантарма тӑрӑшакан ӗҫчен пархатарлӑха тивӗҫ. Вӗсем патне тимлӗ пулнӑран пулӑшу илекенсем видео ҫырса уяв кунӗ ячӗпе саламларӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Паян Германинчи совет ҫарӗсен ушкӑнӗсен ветеранӗсем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Каласа хӑвармалла, ГСВГ 1945 ҫулта пуҫланса кайнӑ. Палӑртнӑ куна халалласа краеведени музейӗнче ҫарта тӑнӑ салтаксем пӗрле пухӑнчӗҫ. Кун пирки Олеся Григорьева тӗплӗнрех пӗлтерӗ. Германинчи Совет Союзӗн ҫарӗсен пӗрлешӗвӗ ҫӗршывра чи мӑнаҫлисенчен пӗри пулнӑ. Ушкӑна ҫирӗпписене, сывлӑхлӑ тата тивӗҫлӗ пӗлӳ илнӗ каччӑсене кӗртнӗ. ГСВГ текен пӗрлешӳ 1945 ҫултан 94 таран хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫланӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн Германинчен салтаксем пӑшал тавраш, ядерлӑ ҫар хатӗрсене пуҫтарса тухнӑ, кайран та Раҫҫей чиккине сыхласа тӑнӑ. Пурӗ Канаш хулипе районӗнче хут ҫинче 65 ҫын шутланса тӑрать. Германинче службӑра тӑнӑ салтаксем пӗрле пуҫтарӑнса уявсене ирттерни ҫамрӑк ӑрӑва патриотсем пулса ӳсме пулӑшать тесе хӑварчӗ ҫар комиссарӗ Юрий Барышов. Ветерансем кашни хӑйсен службӑра тӑнӑ вӑхӑтне аса илчӗҫ, пуҫне хунӑ салтаксен ячӗсене сума суса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Олеся Григорьева, Евгений Назаров, Канаш ен. Канаш районӗн почетлӑ гражданинӗ ята тата тепӗр пултаруллӑ ҫынна парса чысларӗҫ. Суранов Илья Кузьмич 1946 ҫулта ҫуралнӑ. 1976 ҫултанпа нумай ҫул ӗнтӗ Канашский чӑх-чӗп фабрикинче ӗҫленӗ. Ҫак ҫулсенче вӑл Хисеп орденне Чӑваш Республикин почетлӑ зоотехник тата ытти нумай хисеп паллисене тивӗҫнӗ. Пурнӑҫ пурӑнасси уй урлӑ каҫасси мар, тет халӑх ӑслӑлӑхӗ. Илья Кузьмичӑн ӗҫ стажӗ те 40 ҫул ытла та ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пултаруллӑ ертӳҫӗне ӑста специалист пулнишӗн саламлама Владимир Степановпа Андрей Поляков ҫывхарса ҫитрӗҫ. Кӑҫалхи ҫулталӑкра пирӗн районта Канаш районӗн почетлӑ гражданинӗ ята виҫҫӗн илме тивӗҫ пулчӗҫ. Вӗсенчен пӗри шӑпах Илья Суранов пулчӗ. Мы гордимся, что вы у нас есть. Всю душу, все свое здоровье вы отдавали производству. И если птицефабрика, это аналогично мы понимали, что это Суран. Поэтому мне выпала большая честь, я очень сильно уважаю вас, ценю. Повезло по жизни с вами познакомиться. Вы это заслужили. С этого года мы вводим нововведение. Кто получает почетного гражданина, мы вручаем часы с нашим гербом. Такой Канашень. Как раз свои сломались. Да. Сегодня Илья Кузьмич уже сегодня в честь юбилея, в честь дня рождения. Все, Поздравляем. Спасибо. И очень приятно. Хулпуҫҫи урлӑ хӗрлӗ хӑю ҫакса, районӑн юбилейлӗ сехетне сӑнаса, сумлӑ ватӑ чыс тунӑшӗн пурне те тав турӗ. Звание вруча турӗҫ. Почетный гражданин Канашского района или хисеплӗ гражданин Канаш районӗн. Ҫавӑнпа та эпӗ питӗ пысӑк тав тӑватӑп Канаш район администрацине, депутатский корпуса, ман ӗҫе ҫӗнӗ пысӑк хакланӑшӑн. Чӑх-чӗп заводне чӑмӑртаса ертсе пыма, ӑна аталантарма, пӗтӗм вӑйне хурса ӗҫленӗ ертӳҫӗ паян та пӗрле ӗҫленӗ халӑха ҫулсерен аталанса пынӑ кунсене аса илет. Фабрикӑра 70 ҫултан ӗҫле пуҫланӑ. Птицеводский стаж теҫҫӗ, чӑх-чӗп отраслӗнче ӗҫле пуҫлани Вӑтӑрмӗш ҫулччен, ман вӑтӑрмӗш ҫулта канӑва кайнӑ. 35 ҫул пулнӑ ман ҫак чӑх-чӗп фабрикинче ӗҫлени. Ҫав 35 ҫултан почти 30 ҫулне яхӑн руководящий органа директором ӗҫленӗ. Малтанах фабрикӑра чӑхсем пурте напольный содержанчӗ пулнӑ. Пурӗ 45 50 пин чӑх усранӑ. Эпир ӗҫле пуҫласан специалистсемпе пӗрле ҫав витесенчех клеткӑсем лартса чӑх пуҫне эпир ҫитертӗмӗр 140 пине. Эпӗ ӗҫленӗ пуҫланӑ чухне фабрика килнӗ ну не сушку теҫҫӗ 190 ҫӑмарта. А ӗҫлеме пӑрахнӑччӗ эпӗ ӗҫлеме пӑрахнӑ 327 ҫӑмарта вӑл Чӑваш Республикинче самый лайӑх результат пулнӑ. Унтан эпӗ ӗҫлеме пуҫланӑ вӑхӑтра, ну, эп ҫеҫ мар ӗнтӗ специалистсемпе эпир вырӑсла калаҫҫӗ, болотный сапогисемпе ҫӳренӗ, пӗр-пӗр асфальт та пулман. А ун хыҫҫӑн эпир ӗҫле пуҫланӑ вӑхӑтра кашни ҫул 2 миллион, 3 миллион яхӑн асфальт тунӑ. 5 ҫул хушшинче фабрикӑна полностью асфальт хурса пӗтертӗмӗр. Унта, конечно, первый, самый малтан ҫынсем рабочисем ӗҫлеччӗр тесен ҫынсен мӗн тумалла? Пурнӑҫ условийӗсене йӗркелесе туса пымалла, зарплата памалла. Эпӗ ӗҫленӗ вӑхӑтра специалистпа пӗрле эпир туса панӑ душевой, душевой сем тунӑ, медицинский профилакторий ӗҫле пуҫларӗ. Столовӑйӗнче пӗр рабочисене ҫитернӗ всего вӑнӑ тенкӗпе вӗри апат. Ирхине каҫпа бесплатно автобуспа турттарнӑ. Зарплата Вӗсем норм пысӑк пулнӑ. Унсӑр пуҫне ҫынсене хавхалантарма, рабочи хавхалантарма вун зарплата кашни кварталта панӑ. Стаж работы тӳленӗ, доп оплата та тӳленӗ. Пирӗн птичницӑна или ӗҫе кӗме черет пулнӑ, черет тӑнӑ. Ну вот, ҫан ҫул ӗҫлесе вуннӑмӗш ҫула ӗҫлесе пӗтернӗ, 2010 ҫула, 11 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухрӑм. Тухасшӑнччӗ мӗнле те мӗнле 60 ҫул тӑрсанах. Но мана министр сельского хозяйства Павлов питӗ нумай говорит, ӗҫле-ха, хӑва ӗҫле тет. Вара эпӗ ӗҫлерӗм Мускавран питӗ пысӑк опытный птицевод ярса парать ӗҫлерӗм. Мӗнле пысӑк опытный птицевод ярса пачӗҫ, ун хыҫҫӑн вара эпӗ савӑнсах ӗҫе пӑрахрӑм. Канлӗ ватлӑх ҫулӗсене Илья Кузьмичпа унӑн мӑшӑрӗ Елена савӑнса ирттереҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем мӑшӑрланнӑранпа 45 ҫул ҫитнине те паллӑ тӑвӗҫ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине икӗ ывӑла тӑратнӑ. Халӗ виҫӗ мӑнукӗпе чунӗсене йӑпатаҫҫӗ. Ҫулсерен Канаш ен сумлӑ ҫыннисен йышӗ ӳссе пырать. Илья Кузьмич пек хисеплӗ ҫынсене районта чыс тӑваҫҫӗ кӑна мар, ҫамрӑксем вӗсен ӗҫӗсене кура вӗренеҫҫӗ. Сакӑр ҫулта пачӗҫ орден знак почета. Тӑхӑрӑн улттӑмӗш ҫулта пачӗҫ заслуженный зоотехник Чувашской Республики. 2006 ҫулта пачӗҫ почетная грамота Чувашской Республики. Унсӑр пуҫне тата виҫӗ почетная грамота Министерства сельского хозяйства. Вот ман ҫав наградӑсем. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Павлов. Ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ку вӑл шӑматкун. Канаш районӗн Акатуй уявӗ Урожай стадионра иртет. Эпир та сире пурне те ҫитсе курма йыхравлатпӑр. Июнь уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе савӑнӑҫлӑ программа Асхва ялӗн ҫумӗнчи Урожай стадионра иртӗ. Уяв ирхи вунӑ сехете 30 минутран пуҫланать. Анлӑ программӑра ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене чыслани, ҫамрӑксен флешмобӗ, Чӑваш Ен байкерӗсен пӗрлешӗвӗн кӑтартӑвӗ, сывлӑш ҫӗленӗсен фестивалӗ. Унсӑр пуҫне парашютистсем те савӑнтарӗҫ, ӑмӑр лашасен чупӑвӗ, спорт ӑмӑртӑвӗсем иртӗҫ. Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем, халӑх ушкӑнӗсем савӑк юрӑсемпе савӑнтарӗҫ. Ташӑ каҫӗ те пулӗ. Хӗлхемлӗ салют. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пырать. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.